Bright Falls, rock and roll capital of America. Hey, Al! This way to the farm! Pera aí. O jogo ele deu meio que um pouquinho. Ele voltou um pouquinho o jogo, eu tive que passar um cadinho de novo. Não entendi nada que eu falei. Ah, tô com o grandão ainda, beleza. Menos mal. Deixa eu ver se eu. Deixa eu só dar uma recarregada. Vou pegar a 12 não, a gente jogou bastante com a 12 já. Caralho, você tá com uma bazuca, mané. Bora, Barry. A gente chegou na fazenda dos dois idosos lá, o Thor e o Odin. E eu acho que por causa do livro dele, a gente realmente é Thor e Odin. A fazenda dos Andersons. O jogo tá um bocadinho baixo, não sei. See, bestseller, no reason to worry. Your cutout's good as new, right where I left it. I'll come back for it once we have the place secured. Yeah, that's been my biggest worry all this time. Mano, olha isso aqui. Eita! Tá travando tudo, cara. This thing moved out of the way. This is as far as I got before they ambushed me. A gente vai ter que dar a volta. Mas olha isso aqui, velho. Mano, é a gente, mano. Eu acho que ele roubou a gente daquela garçonete, eu esqueci o nome dela. E eu espero que ela esteja bem, a gente nunca mais a viu. Não precisa subir aqui em cima. Ah, tá aqui. Mas... eu realmente espero que a garçonete esteja bem, mano, e que ela reapareça. De alguma forma. Eu não vou procurar nada nessa fazenda. E onde eu for vai aparecer mais inimigos, eu não quero isso, porque... até que a gente tá com bastante munição, né? Pertinho. Não! Caraca, eu não sei... eu tava jogando o jogo do The Walking Dead agora, gravando, e lá você não pode pular aleatoriamente, tá ligado? Tem a opção de pular na hora certa. E eu pensei que aqui era a mesma coisa aqui. Não, aqui a gente pula, graças a Deus. Hey, I think Alan Wake here has something to say. What's that, Al? Ooh, I'm Alan Wake. I'm always right about everything. And if I don't get my way, I'll sulk all day long. I'm always intense and moody. It makes me very attractive. Eu fico muito atraente. Standing here because I need my best friend Barry to carry me. But that's okay. I can just take him for granted. I think I see what you did there. Yeah, it was pretty good. You want me to do my imitation of Barry Wheeler? No? Thought so. Wow! You look at that thing, Al! They really went all out with this Viking crap, didn't they? Look at all this stuff. They must Olha. have done okay for themselves, so how come I never heard of these guys before? And this from the guy who learned about Ozzy Osbourne through reality TV? Ah, que negócio de novo. We all spend a third of Oh, our Night dreams in Spring. soft Man, somewhere brings in back memories. Cara, pior que eu realmente tô gostando desse jogo, cara. E se vocês também estiverem, não se esqueçam de se inscrever no canal e ativar o sininho. Vídeos toda segunda e quinta. Estarei aqui. Acabando o Alan Wake 1, vai ter o Alan Wake 2. Já tenho ele. Ah, isso aqui é bom, velho. Esse jogo é bom. That's by someone else. we join Mr. Jones as he explores the endless dreamscape. Eu não tenho que eu não pego manuscrito, não. It looked imposing, almost like a battering ram. Eita. Valeu. Só não vai sem mim, por favor. Old God of Asgard. O torneio Ragnarok de 1965 surpreenda-se com a ira de fúrias celestiais. E aqui tá o cronograma da banda. Maneiro. O Barry não foi sem mim, foi? Que é isso? Eu só tenho que lembrar como que eu...
Tem outro vindo. Boa. Olha que bundão, cara. Que maneiro que eles se escondem, tá ligado? E eu tenho que estar ligado. Não tem ele? Mano, eu não entendo isso, velho. Olha, ainda me acertou. Eu vou matar ele. Ah! Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Tem que fingir que você não tá vendo ele, velho. Que bobeira. Cadê o Barry? Cadê ele? Ele já passou, velho. Pensei que nós éramos amigos. Tem como passar. Deixa eu ver se não tem nenhum baú. Barry, velho. Ai, merda. Boa. Recarrega. Armas. Provavelmente aqui é o caminho que eu vou ter que passar. Ah, ele tá ali. Caraca, mano, esse cara vai acabar se matando em algum momento. Se ele não estiver morto, né? Porque ele tá passando pelos lugares sem lutar contra os bichos. Vai saber. Bora, Barry. Wow! Those geezers had quite a production going on. Ooh, you know what, Al? If we make it through this alive, I'm gonna start representing them. Yep, sell this stuff online, maybe get a reality show going, release a new single. Good luck with that, pal. Hey, you find us a way out of here, okay? I'm gonna take a closer look at this stuff. Opa! Vem, Barry, vem comigo. Munição. Vai ficar aí embaixo sozinho? Legal, cara. Agora o Barry tá com a gente. Tipo, não me sinto tão sozinho mais. Seu cocô. Vai. E eu, hein? Eu sempre tô bem. Tô sempre bem, eu só tô sempre bem, Barry. Eletricidade lá fora fazendo esse barulho? Tudo certo. Ligar o rádio. As you regular listeners know, I tend to work through the night, but I'm not the only one. Deputies Mulligan and Thornton are taking a couple of moments off their busy schedule to join me here in the studio. Boys, how busy are you now? Deerfest is almost here, isn't it? I bet that keeps you in business. Pretty busy, yeah. Actually, Pat, we've been real busy with other stuff, which concerns an ongoing investigation. We can't talk about that, Thornton. I wasn't gonna say anything. Saying we got,
Caraca, é verdade. Quanto tempo já se passou? Porque eu lembro que vocês estavam se preparando para a festa do Corvo. Things have seemed relatively peaceful to me, but people do tend to get a little wild. I could see the building that had to be the Andersons' home on the other side of the field. It wasn't far now. I wasn't worried about trusting the ramblings of two burned-out geriatric wrecks. They had the goods. Tá, retiro o que eu disse. Estamos sozinhos novamente, pelo visto. O Barry não vai vir com a gente, né? Tô com a minha arma pronta, pô. É, o Barry eu acho que ele vai ficar lá atrás. Got to be kidding me. Quando eu vi... Ele vai voltar? Vai. Ih, ele vai voltar. Vixe! Quer saber? Morra! Aleatório. O bom dele que é só 2 balas. E ele abriu a passagem aqui, deve ter alguma coisa aqui dentro. Vou carregar aqui. Não? Nada? Tem uma escadinha. Ah, aqui tem pra cá, porque a casa é lá. Se eu descer, eu vou conseguir voltar? Eu acho que não, né? Eu acho que eu fiz merda. Ih, caraca, como que eu vou voltar agora? Ah! Eu achei o Barry pra cá, né? Eu tenho que abrir pro Barry. Eu acho que era isso mesmo. Caraca, eu ia ser um Barry. Eu acho que é aqui, ó. Al? Is that you out there, buddy? Tcharam! Hey, let's go, man. Bora, meu amigo. Caraca, eu gosto do Barry, velho. Eu me sinto bem do lado dele. É um cara legal. I think we're gonna have to work together to open this gate, Al. Looks pretty heavy. Bora. Hey, I think that's the farm on the other side of the field. We're almost there. This farm is a crazy. Cara, isso aqui tem uma cara de boss. E eu tô falando daquele bicho grandão. Que é tipo um tornado, né? Ele não tem um físico, né? Não tem um corpo. Come on, one more gate. Let's do this thing. Olha que casa irada, velho. Casa irada. Opa! Os velhos deuses sabem a verdade, né? Os velhos deuses sabem a verdade. Vamos saber. The lights are out. I guess we better check the fuse box. Eu acho que eu peguei uma quantidade... Olha, dá pra pegar? Não. Eu acho que eu peguei uma quantidade boa de... café. Olha, esse é um palco só deles. The power downstairs was out, but I was sure I could fix that at the fuse box. The power downstairs was out, but I was sure I could fix that at the fuse box. Pensei que a animação é por disco de vinílico. Olha, mais um. You know, this place looks kind of lived in.
thought the Andersons were in the booby hatch. Ih, ferrou, deve ter alguém aqui. Não duvido nada. Mais um manuscrito. Achei. Cadê? Come on, Al, let's get the light. Pronto. Can you hear that, Al? Music? Of course. We need to find where it's coming from. That's the message the Andersons talked about. That's the whole reason we're here. O que parece estar vindo aqui de cima, hein? Lady of the Light? Oh, that's gotta be what's-her-face, the crazy lamp lady from the town. Cynthia Weaver. Right. Ah, é verdade. Ó, ó. Okay. We need to find Cynthia Weaver. We'll stay here for the night and head back to town as soon as it gets light. Hey, Al. Lots of hours before dawn. Might as well get some rest. And by rest, I mean drunk. Come on, Barry, this is... Yeah, what the hell? Não é hora pra isso, não. Não é hora pra isso, não, cara. Se a vida dele tá em disco, vamos encher a cara. I'm sorry about that. No, seriously, because I know we don't get along, but we're gonna find her, right? And even though you're a crazy bastard, I'm gonna stick by you, no matter what, ever, Al. Sure, like a brother. I'm a writer, goddammit. Correct. If I just wanted to, I could write 10 books a year. And they'd be the best books that year. No, you couldn't. That's right, I couldn't. But I could, because I'm a writer. What? What do they put in this stuff? I feel like my brain is coming out of my nose. I'm gonna get the recipe off those coots and be a booze millionaire. I just miss her, Barry. I just want her here with me. I know, Al. I know. It's gonna be okay. We're gonna make it okay. Eu gosto desses dois juntos, cara. Eles se dão bem. É o ranzinza e o humor do Barry muito duvidoso. Criança grande. Alô, velho. Oxe. Ué? Eu sou um vulto? Alice, I'm coming. It's all right. I'm coming. It was a crazy drunken dream, and yet it was more than that. It was the truth, a suppressed memory unearthed by the Andersons' moonshine. I was there, an out-of-body observer. This was the night Alice and I had arrived at Bright Falls, the night Alice had disappeared. I had a chance to find out what had happened. I remembered being surprised to see the cabin dark. Alice would have never turned the lights off. I remembered thinking I caught a glimpse of her form underwater, sinking into the darkness. E eu pulei, é isso. Diving after her was the last vague memory I had of that night. After that, the next thing I could remember was waking up behind the wheel of the crashed car and finding the first pages of the manuscript.
couldn't find her in all that blackness. I must have thought she drowned. As coisas estão começando a fazer sentido, hein? Alice! Jagger had Alice, and so she had me. I've been easy prey. Look at the cabin. Is there someone in the window? Alice? Maybe she didn't drown after all. Maybe she's inside. Alice! Yes. The dark presence had touched me. She had dug her nails into my brain and used me, made me her puppet. She must be here somewhere. Maybe upstairs in the study. Alice! Yes, that's where she is. You can apologize. Alice! You'll laugh at the whole thing together and put it behind you. Alice? She's not here. You were foolish to think so. No, she's dead. She drowned. No, no, no! It's your fault your wife is dead. You are guilty. All she wanted was to help you right. You killed her. Oh, hush. There's still hope. Cauldron Lake is a special place. Here, you have the power to change things. She wanted you to write. I will tell you what to do. You can write her back. The story will come true, and all will be well again. She had Alice, and the manuscript was the ransom for her. Yes. All right. I'll fix it. I'll bring her back. No. I wrote it. I remembered it all now. In the dark, I'd written for days, a week, almost a complete manuscript of a novel entitled Departure. Jagger had been my editor, whispering in my ear, making sure that the unfolding story would make her more and more powerful. I thought I was saving Alice. Even with the cobwebs she put in my head, some part of me had been aware enough to write my escape into the story, to bring a light into the cabin to release me before I could finish, to interrupt the horror story before the ending, where darkness consumed everything and everyone. Zane was weak and far away, but I had written him into the story, and his light had been enough to set me free. It isn't here now. I'm here because it was written. I brought the light to set you free. You must hurry. We'll know I'm here. It will be back soon. It stole the skin of my Barbara a long time ago. She looks so old. I had woken up, confused and groggy, my mind consumed by darkness and fear. All I could do was to escape. The week spent in the cabin had taken its toll. I was barely conscious, and fading fast. It had to have cost Zane terribly, thrown him even deeper into whatever dark place he now haunted. But he had managed to weaken the dark presence, kept me safe that night. I wrote it. It's my fault. That's right, James Joyce. It's your fault, and you're gonna pay for it. Molecada. Caraca, velho.
do episódio 4. Previously Vou pra isso. awake, under the Não precisamos ver isso aqui. Well, we're expecting a record crowd from the neighboring counties. Naturally, we hope to break the record set by last year's Moose Fest in our neighboring town, Watery. Ladies and gentlemen, some people have asked me, what's the big deal about Deer Fest? And I think that this sums it up. It's about friendship and community. We've got a great... Caraca, a gente tá preso. let's try to hold it in until tomorrow and get through the night in one piece, all right? A Barry! Pô, até ele foi comigo. I have it. Someone will come for it when the time is right. Thomas said so. He wrote it. The key is insurance. It's my job to keep it safe. Safe in the light. Caraca, In the light. então a senhorinha é nosso, tá ligado? A senhorinha passa, velho. The Genial. manuscript pages were gone. The FBI agent had taken them. I think my tongue just took a crap in my Nossa. mouth. Ugh. Oh, Caraca, velho. hell no. Ow. De novo, você tá na cadeia pela segunda vez. Molecada, tá, vamos conversar sobre isso aí. Então é tudo real. A Alice realmente ela morreu. A bruxa fez tudo isso. A gente convocou o Zane, a gente já sabia disso, né? Que a gente tinha convocado o Zane. Cara, muito incrível, tá? Agora, aparentemente, a gente tá recordando o que aconteceu. Mano, genial. Genial, genial, genial. Mano, esse jogo é muito bom, velho. Esse jogo é muito bom. Mas eu espero que eu vou terminando por aqui, tá, molecada? Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever no canal. Vídeos toda segunda e quinta a partir de meio-dia estarei aqui esperando vocês. Até a próxima. E valeu.